Kalau ketemu di jalan, tenang Per, tanggal 2 Juli gua bayar. Waduh. Sekarang udah tanggal 19 kagak dibayar. Waduh. Datang. Belum tahu gua ya. Si Gaper yang terkenal jadi calo. Oh, waduh, calo lagi ya. Bukan calo motor. Calo Bukan mobil. Calo mobil, bukan. Calo tanah. Waduh. Hebat. Iya, kalau tanah bengkok mah gak gua caloin. Pengen tahu. Pengen tahu lu tanah bengkok dicaloin. Yang udah gak udah gua ke Cipinang masuk. Keluar lagi. Keluar gua sekarang. Gara-garanya di belakang rumah gua ada yang ngejual tanah. Waduh. Gua periksa aja yang namanya gua calo dong. Gua lihat luas, kalau nggak salah ada sehektar setengah. Gua punya bos, gua bilang sama bos gua, bos, ada yang jual tanah di rumah saya, kalau nggak salah luasnya sehektar setengah. Bayar, Per. Begitu dibayar, diukur cuma ada 100 meter, bos. Calonya bego kali. 100 meter masuk meter setengah, itu beda. Gua tahu, makanya jadi calo sekarang mah harus jeli mata, otak terbuka. Waduh. Begitu, gua mau ngasih tahu. Iya. Lu mau belum ngerasain sih di Cipinang. Ih, Cipinang dekat Sepatan. Di Sepatan mau apa kayu bongkok? Kebangusannya risak. Nah, begitu gua keluar dari Cipinang, gua jadi pengangguran dong. Waduh. Pengangguran gua. Hebat. Apa pengangguran hebat? Mana bini gua mau beranak? Mana anak gua pengen beli HP? Waduh. Iya, gua kayak orang kebingungan dong. Iya. Mau dagang gua nggak punya modal. Waduh. Mau kerja di PT jadi karyawan gua nggak punya ijazah. Iya. Nah, di situ gua mengingat punya kawan. Punya kawan gua. Punya. Punya. Di mana tuh? Dikata kawan udah ngaku saudara sama gua. Gua juga begitu sama dia. Anggap aja saudara. Iya. Iya. Dia adalah di bidang percaloan udah luar biasa. Waduh. Nah, gua berangkat, dah gua temu sama gua. Udah kenal lo namanya? Iya, dan juga dikasih tahu. Iya, yang namanya udah ngegeletak. Waduh. Di koran, di majalah, di HP Android itu namanya udah ngegeletak dong. Waduh. Tinggal ngebungkus doang. Nah, udah tahu lo orangnya? Siapa? Si Kila. Waduh. Iya, kawan gua itu, teman sejalan. Kadang gua sedih jalan sama dia. Sedihnya kalau kagak hasil dong. Iya. Iya, rokok sebatang berdua. Waduh. Kopi segelas berdua. Hebat. Iya, saling join. Lu mah hebat aja lu. Waduh, gimana gua caranya supaya dapat duit? Iya. Zaman sekarang ya namanya ngerampok takut ditangkap. Iya, jelas. Lari ke Cirebon ada polisi. Lari ke Palembang ada polisi. Palembang? Palembang ada. Palembang? Ada polisi. Deket Kalibaru. Palembang Kalibaru, gua lupa. Kalibaru mah deket Miring ya rumah gua itu. Dadah lu. Ah, kalau saya cerita bukan wayang kulit. Belum sampai saya kawan yang bernama Kilap. Periksa pendapat apa jadi? Oh, Saya samper ke tempat Bangkil. Gua sampai kesetanan. Jagoan! Ngeliatin gua loh. Gua telan dari kaki. Siapa yang nerap rumah gua nih? Masa calo rumahnya atep? Gua tendangin nih rumahnya. Dia kira mau gua bebek memeri kali. Dia nggak tahu hidup gua sekarang lagi keadaan mandarita. Aduh, Sulawesi aja mandarita. Bini mampus. Ya. Mertua modar. Mertua? Mati mertua? Yang siapa namanya? Nenek Pecek. Tukang opak dia mah bukan. Tukang opak juga kaya. Oh. Bandai jadi wetan sebau. Sebau. Di kulon sebau. Sebau. Di tengah-tengah? Ambreng-ambrengan. Aduh, bener. Udah mati. Sakit apa matinya itu? Nggak tahu, udah lagi ngegoreng tempe sih matinya. Ini lo ngegoreng tempe aja pakai mati. Waktu itu ngegorengnya nungging dia. Iya. Nggak pakai baju, pakai kutang doang, talinya gede. Iya. Nungging begitu kancing kutasnya putus. Buset, tetenya kejeblus kayak gitu. Matang mati itu mah. Mati. Oh, iya. Bini lagi cakep, bini mah. Iya itu bini mati sakit. Rambutnya iko. Siapa namanya? Namanya si Sena. Waduh. Wah, mati sekarang. Sakit apa lagi tuh bini? Nggak tahu, katanya mau udah stadium 4 apa berapa sih. Bini. Kayak gitu sampai punya anak satu. Oh, punya anak ya? Laki perempuan? Perempuan. Udah gede? 17 tanggal 2 besok. Udah sedang itu. Gua mau sekolahin ke negara kincir angin. Negara kincir angin di mana? Lu mana tahu, ke tanah asin aja keder. Iya. Kali Oh, kuliah kali ya? Kuliah ngambil S1. Oh. Tahun depan ke Inggris ngambil S2. S2. Tahun depan lagi pulang ke Indonesia. Ngambil S3 dah. Enggak, dagang es. Cincau. Cakep anak gua. Ngomong-ngomong namanya siapa? Namanya? Iya. Emaknya lagi bunting 6 bulan demen nama Emeng. Jadi? Gua namain si Anggora. Miau. Anggora. Cakep anak gua. Iya pasti ngambil ke bapak mah. Kemarin dilamar sama tukang bakul mau nggak kasih. Tukang bakul? Iya, orang curug mampir demen anak gua. Habis bakulnya gua tendangin. Gua tahu kali dia. Nggak tahu dia anak jagoan. Waduh. Mau Anggora. Waduh benar. Anggora ya. Aduh, anak mungkin gede aja ini anaknya. Iya. Waduh. Itu ya ilah. Lu jangan nangis aja. Emaknya udah mati jangan ditangisin. Ntar bapak kawin lagi sama orang kohon. Tuh. Emang bapak masih laku. Tuh, bapak menang kayak beras Cianjur. Iya, beras Cianjur emang lu kata dia ilah. Iya. Asal dipilih-pilih ke disendok aja. Ya udah. Bapak. Kenapa? Nang beliin celana lah bapak. Emang gak pakai celana? Enggak. Coba bapak lihat. Mau diapain itu? Melihat celananya. Iya. Saya ikut. Iya, gua pagi-pagi berebut bangku di sekolahan. Anak gua nggak dapat bangku, mau gua ubrak-abrik sekolahan. Ya tah. Orang-orang pulang main tidur di rumah ke sekolahan, takut anak nggak dapat bangku. Iya. Waduh. Kayaknya dapatnya paling depan. Tahu bapak, lu nggak dapat bangku gimana? Udah, makanya lu jangan ngadat aja. Mak. Mama. Tuh, anak rada idiot ini anak. Lagi emaknya bunting ya. Kenapa tuh? Gua ditangkep. Iya. Emang kalau gua di rumah mau gua tuain. Enggak begini nih anak. Idiot jadi ini anak. Kenapa? Tadi Nang udah nyampe ke sekolahan, disuruh pulang lagi, Babong. Kenapa lo? Berantem? Berebut pacar? Ditagih bayaran, Bang. Ay, bayaran? Anak jagoan mah nggak bayaran. Lah bayaran. Orang gua rubuh-rubuhin sekolahnya. Lagi ditagih bayaran lo? Ditagih, Pak. Guru laki perempuan? Perempuan. Bilangin sama guru. Ya. Bu, ntar bulan 3 dibayar. Oh, Neng, tenang Neng, bulan 3. Jangan khawatir. Bulan 3, Pak? Iya. Januari, Februari, Maret. Bulan 3. Lah bener Kagak bisa itu. ngitung lo. Bulan 3 mah Januari, Februari, Maret. Maret bener bulan 3. Lu lagi sama begonya. Ya. Bulan 3 ntar kalau bulan udah berderek 3 biji. Ya. Kali ini bubuk juga nggak ada ya. Gak dari mana mau bayar, kerja kagak gajian belum. Ya. Jangan nangis, jangan nangis. Jadi nggak usah bayaran, Pak. Nggak usah, gede-gede udah masih ngompol aja anak gua ini. Iya, masih ngompol aja. Kemarin bantal sama kasur nganyut. Orang pasarati, pakai syarat kampung banyak. Gua udah nanya sama nenek-nenek. Iya. Kalau anak ngompol aja obatnya apa? Bener. Kunyit apa kapur? Iya. Kata dia capung. Nah, bener itu. Gua ke sawah bawa sesapu. Iya. Yang kecil nggak ketemu tuh capung. Capung bapak kali. Ketemu yang gede yang matanya kayak jengkol. Capung bapak. Kayak jengkol. Gua mau pulang. Iya. Gua suruh gigit pusar anak gua. Bener itu bener. Nggak mau capung gigit pusar. Kenapa? Maunya gigitnya di bawah pusar. Capung rem jadah milih. Kang Romo begitu. Iya, padahal mau di bawah pusar itu bau sambuk rendem. Bapak juga sama kalau lagi tidur, senang megang melulu. Ya lu lihat tidur deket baba lagi. Gua balik begitu ngulet, gua cabak lembek. Kata gua mah emeng, nggak tahu mah kilometer. Emang lembek? Lembek sih. Perasaan makan. Gua pakai tangan gua pakai cuci sama sabun Daya. Ya pakai lah Daya, lupakan yang lain. Udah jangan nangis. Pakailah Daya, lupakan yang lain. Bapak. Nang pengen masuk pesantren, Mak. Nah, itu emang lagi bapak idam-idamin. Yang bacanya alif-alifan, Mbak. Iya, yang eja. Alif 2 di atas an, alif 2 di bawain, alif 2 3 penbun. Ban dalam ditambal sama sabun. Jujama itu jujama. Bukan begitu, no? Enggak, begitu bukan. Alif jabare el dal da pendu. Artinya? Kodok jengkel kadal ngadu. Kodok jengkel bagaimana? Enggak kebagian duit saweran. Mau pesantren lo? Mau, Mbak. Yang pakai jilbab? Iya. Di mana pesantren yang bagus? Waduh, banyak sekarang, Pak. Di Dadap, Kodok Jagung, Cengin, Gili Miring tuh. Oh, yang lampunya kelap-kelip. Betul. Yang lampunya kelap-kelip? Iya. Jangan dong. Kenapa, Pak? Itu bukan pesantren. Itu tempat orang benerin busi motor. Bengkel lah tuh, Pak. Ya kalau udah nggak nyala, businya dibawa ke situ. Baru merebet. Oh, itu bengkel. Bengkel renjadah. Siap. Jangan-jangan. Bengkel tempat ganti oli gitu, Pak? Iya. Oh, iya. Jangan ke situ. Kapiran lo bisa 16 jahitan. Iya, apalagi ketemu orang Ambon lo. Terus kalau yang bagus nggak ada, Pak? Nggak ada. Udah bantuin bapak yang enak. Oh, kalau begitu Nong usaha, Mbak, ya? Iya, bapak pen nggak nembus-nembus, Nong. Nembus apa, Pak? Ya masang pakong. Oh. Ayo. Pak. Hah? Nong usaha boleh, Pak? Nah, boleh. Nong pengen dagang boleh? Dagang, bantuin bapak. Tapi yang berat, gua kasihan sama lo. Modalnya kecil, Pak. Oh, kecil, tapi untungnya gede. Gede, Pak. Oh, dagang apa, Nong? Dagang kacang basah, Pak. Dagang kacang basah? Iya. Emang kacang ada berapa? Kacang ada berapa rupa, emang? Ada 3 jenis. Kacang kering, kacang basah. Yang mahal kacang demek tuh. Kacang demek. Iya. Jadi lu mau dagang kacang yang mana, Nong? Yang enak paling basah, Pak. Kacang basah? Iya. Jangan dijual sama orang. Bapak yang bayarin. Gua geragot tuh kacang. Emang masih doyan? Ada. Masih doyan? Hah? Masih doyan. Lah sedikit. Udah. Bapak sekarang jadi calo. Pak, Nong ngedenger Bapak bisa nyanyi, Pak. Enggak, udah nggak nyanyi Bapak sekarang. Emang kenapa, Pak? Nanti lu kalau Bapak nembus, Bapak beliin motor. Motor apa, Pak? Yang setangnya tinggi, yang pantatnya gede. Nah, Ya, yang kayak orang baca koran. Iya pun, waduh. Mau lu naik motor yang kayak begitu? Mereknya apa, Pak? Tuh, udah mau naik kayak begitu. Iya, mereknya apa? Mereknya Memek. Motor. Motor. Motor, iya motor. Mereknya apa? Memek. Bukan, Bapak, bukan. Pantatnya gede. Nmax. Ya, Memek. Ih, lu mah motor yang pantatnya gede, gua mah nggak bisa baca. Emang mereknya? Memek. Ih, Bapak, ih. Udah, lu mau apa? Nong pengen jadi biduan, Pak. Nah, Biduan. Bener nih. Sawerannya banyak. Biduan. Biduan. Nggak demen gua punya anak jadi biduan. Kenapa, Pak? Apaan biduan mah anggap aja perampok secara halus. Iya, aki-aki udah duitnya udah mau mampus, duitnya diambil. Ketahuan yang nyawer sendalnya selain sebelah lain. Masih diambil juga. Biduan mah mukanya doang cakep, hatinya kayak bidik dongdong. Emang. Jangan, jangan, jangan. Rata-rata. Mendingan lu jadi dongdot. Nah. Emang kalau biduan sama dongdot lain, Pak? Lain, kalau biduan mah yang soek mulut atas. Yang ini. Iya. Tunjuk lagi. Kalau dongdot, Pak? Lu rasain aja. Tunjuk lagi nih, tunjuk. Apalagi lu ketemu orang Arab, mata lu bisa kekambingan. Mata kambingnya kayak bagaimana? Yang hitamnya nggak ada. Mati kali mati. Iya, kata gua mau mati, nggak tahu mau bareng gua tanya kenapa lu neng ngeunah. Orang Bogor rupanya. Tadi ketemu orang Ambon, sekarang orang Arab. Iya, dua-duanya. Mendingan lu belajarin ilmu bapak. Ilmu yang kuda-kuda ya, Pak? Enggak, kebo-kebo. Lemari. Anak belajarin orang tua suka cengengesan. Jurus! Iya, Pak. Lu liatin melotot. Latining, latining. Ajarin orang tua mah cengengesan melotot. Iya, Bapak. Bapak boleh dikata jurus yang Bapak belajar, Nong. Ya. 40 hari 40 malam Bapak nggak makan nasi. Makan ya, Bapak. Uduk. Gurih. Lain uduk mah ada daun salamnya. Oh, dimakan dah. Enggak, hanya makan daun salam orang PA namanya. Hei, coba Bapak liatin. Iya, Pak. Bapak nih. Coba. Wah, Ya ilah. modalnya udah ada tuh. Masa iya jurus pakai ngentid lo? Kan Bapak yang ngajarin. Tapi ngentidnya ini membangunkan bulu roma. Jangan, jangan. Nggak boleh, Pak. Nggak boleh, dasar emaknya dongdot tadi. Coba Bapak lihat lagi. Iya, Pak. Ngentidnya ini membangunkan bulu roma. Diam. Diam, tenang. Tangan yang lembang. Tangan pada keriting begini. Malu sih lagi kecilnya bedongnya pakai keraras. Orang bedong anak pakai kain jadi lempeng tangan anak. Bapak boleh megang tangan dulu dong. Boleh kali. Sedikit aja. Atuh Bapak manjak di mana senangnya no? Di dalam nggak boleh megang, di luar nggak boleh megang, mati Bapak bisa melotot. Boleh kali. Boleh kali. Boleh kali. Masih. Sedikit. Boleh dikit. Nah. Pelitnya anaknya dadang. Ya. Tuh, Bapak mau kencang-kencang. Ketek lu bau stroberi. Tarik. Coba nyekerek. Nah, tangan bener tapi kaki kurang lebar. Lebarin, Pak. Tapi di situ ada barang terlarang loh. Kalau kepegang bagaimana, Bapak? Ada barang terlarang loh. Enggak. Nggak apa-apa. Apa-apa. 1, 2, 3. Kenapa itu? Bau kampret kebakar. Ih, lo kata kampret di situ. Mungkin di situ ada sarangnya. Oh, gelap kampret itu sarang. Gelap. Itu sebetulnya bukan sarang kampret. Apa? Sarang pahlawan dari Gua Selarong. Yang pakai helm itu. Kalau ditembak sama musuh ngumpet di situ. Betah dah tuh. Udah dah, nggak pulang-pulang dah. Tarik. Anggora. Iya, Pak. Bapak sekarang jadi tukang bisnis. Bapak tukang bisnis. Sebelum datang teman Bapak, Bapak mau ngambil meteran dulu. Oh iya, Pak. Ya. Ya. Ntar lu temuin temen Bapak. Iya, Pak. Bapak masuk dulu ya, Nong. Pintunya dari bambu. Emang pakai helm apa Bang Dodo? Waduh, temannya banyak juga ya. Abang bawa teman. Roma-romanya sama ini rumahnya, Dok. Cuma gua bingung tadi ada orang di belakang ngikutin siapa ya? Siapa ya? Kum, Lam, Mim, Nun, Wow, Ha. Lam Alif. Ah, siapa lo? Jadi gua belajar alif-alifan. Lu siapa datang ke rumah tangga gua? Bolehkah aku bertanya kepadamu? Kamu nanya. Oh, tentu tidak. Minum saja nih oremasil. Encok pegelinu, nyeri otot, nyeri cangkeng, itulah obatnya. Lo nyari siapa ke sini? Oh. Ya siapa namanya? Lo belum tahu siapa gua. Aduh jelas siapa dong. Lo dengerin gua punya pantun. Oh, silakan. Taruh lilin di atas lap. Nih kenalin gua anak sikilap. Anak sikilap? Iya. Yang namanya si Mai Mai. Nama gua siapa? Anggora. Iya, dulu waktu kecil nama lu si Mai Mai. Terus? Begitu lu meriang terus, lu agak buduk diganti. Iya, jadi namanya Anggora. Bang, gua mau meteran ini rentan. Meteran. Baru ngeliat gua meteran sekarung. Mau buat ngukur di Tenggulun. Di mana? Tenggulun. Tenggulun di mana, Dok? Tenggulun. Mau lama di Bulak Engkong. Saya Bang sampai. Mau siapa lo? Iya, sendiri. Lo ngutang kopi ki? Ngutang. Kalau dikasih bilangin bapak antar warungnya gue dupakin. Nyalok ngutang. Ini anak abang yang si Anggora. Iya. Yang dulu waktu kecilnya saya pandiin, saya urusin. Susah dia ini lahirnya di sesar ini anak. Nah, begitu kalau ada kopi. Iya. Ini teman-teman. Itu kopi. Namanya kopi Torabika. Aduh dah. Gua mau terus serang aja lah, pengen ngopi los gua mah. Apa di kudak? Woi, tangan anak gua merapi. Bukan begitu, Bang. Itu di kudak saya ngeliat tadi di belakang habis ngudak ini. Kagak, itu anak gua mah pakainya sabun daya. Iya, iya. Lupakan yang lain. Minum, minum, minum. Dah dulu. Gua, Nih, lu dulu minum dah. Gua jadi buat lo pula. Boleh ngutang itu, Per. Aduh, bener hargain dong. Waduh. Waduh, nggak. Kalau anak gua bolehnya nggak diminum, gua mampusin lo. Dia mah masih borok. Minum, minum, minum. Dulu, minum dulu nih. Gua minumnya ngadepnya kemana nih? Lu jangan kayak minum obat cacing. Bener enak, Dok. Iya. Rasa stroberi. Baiklah. Torabika, Torabika. Sekali lagi ya. Nggak diminum, Bang. Hah? Nggak diminum. Itu bibirnya basah. Ini bibir basah. Rasanya apa? Oh, rasanya udah rasa stroberi. Oh, iya. Iya, ya. Lu benahin dong. Iya, lu benahin ya. Begini, Per. Iya. Ini hari kita harus ngantor ke jembatan 5. Iya, betul. Ke rumahnya Cek Atong. Kemarin yang urusan kita sama teman-teman, kita mau damain. Ya, ya, benar, Bang. Kita berangkat bareng ngantor. Berangkat sekarang, Bang, sama Abang. Anggora, Bapak mau pergi ngantor ke jembatan 5. Bang, Bapak mau ngantor? Iya. Pak. Kalau ada tamu bilangin Bapak lagi di jembatan 5. Iya. Oh iya. Pak. Dong bagi duit gua jajan, Bang. Kemarin Bapak udah kasih 70. Kasih, Bang, ada duit mah. Anak boros nih. Ya udah, itu kan panjer kemarin yang ditanggulun. Saya yang mana? Iya, itu panjer yang ditunggulun itu potong. Iya, iya. Iya. Itu 50, calon membagi duit anak nggak sayang-sayang. Ini gedenya, Pak. Wih, namanya gak calo, lu lagi torek. Ini laku nggak? Kalau nggak laku lu geragot. Salaman, salaman, salim. No, aman, salim. Ayo, Cin. Ya. Ntar dulu. Kayaknya gua ada kembalian beli bensin ini. Enggak, gua kembalian beli bensin ada kayaknya, Mai. Pugu adanya di mana lu? Adanya di mana ya gue ya? Lu mah kagak naruh kan. Ih, jangan, anak gua baru mangkat gede lah. Baru nemu jarum doang. Begitu udah gede gua kagak tahu barangnya, Dok. Kayak gimana? Iya, biarin. Kalau udah tahu repot lah. Berangkat ya. Ya lu masuk, masuk, masuk. Doain. Berangkat tuh. Doain. Nah, anak gua, Iya. emaknya mati dari umur 6 bulan. Gua takut dia ngayap. Gua kunci. Kunci, Bang. Ini saya bawa meteran. Kecepet. Ayo kita berangkat. Iya. Buat Neng Ani, Neng Kiki. Buat